Wamdala ke. Hey, mfowaba, yazi into endifuna ke sithethe ngayo. Yintoni, dadewethu? Ndifuna ke sithethe ngoIminathi. Iminathi. Ewe, uIminathi intombi yakho endala. Ompu iminathi kanene. Umntu akafezeka. Ewe, umntanakho noFezeka yena naye. Utheni umntu akafezeka? Ndithi ke mfowethu, ndifuna ukumenzela umemulo. Kudala ngoku. Phumile kuntwaneni. Oh. Hayi, mntasekhaya, ningamenzela uEminathi xa caba nifuna umenzela. Xa usithi ningamenzela, loo nto ichaza uba wena uyazikhupha ecaleni ne. Mna? Wena uyazikhupha. Mna akhona. Mfowethu, uyazikhupha ngumntanakho lo sithetha ngayo. Ngumntana wakho. Akhona, uzomazi nini uIminathi uba ngumntanam? Wathula ndikhala. UIminathi ethathwa nguFezeka. Bemsa kulaa ndoda yakwaZulu inemali. Umntanam. Ndithi ndifuna ukondla umntanam, kuthiwe mandiqale ndigqithe kulaa ndoda. Uphinde uthi kwamna, ngoku sele mdala uIminathi, mandiphinde ndimenzele umemulo. Ndingenaphi kwinto kaIminathi enamthengisa kudala ndingekho? Hayi, mfokabawo, ayilishiyele. Kodwa into endiyithethayo mna, wena uyavumelana okanye awuvumelani into endiyitshoyo uba ndizawumenzela uIminathi. Uza kwenzela ndim ngemali yam. Wena ke xa ufuna ukuzikhupha kulungile, zikhuphe ke mntasekhaya. Uyaziva uthi uza kwenzelwa kaloku xa usindwa imali mntasekhaya, hamba. Hamba uyochitha imali yakho nalaa ndoda kwaZulu nomntu akafezeka ngaphezulu. Ningandifaki kuloo nto. Ndizawuyenza mntasekhaya. Kwaye uba ngaba uyenzile loo nto, ayinanto kwenza nam. Sevana? Kodwa yona ndizawuyenza mfokabawo. Hayi ke hamba. Ndizawuyenza. Xa caba unguzwi lakhe menzele. Ndizawumenzela. Khona lo mntana othi umenzele umama wamgqibela nini? Njengomntana othi ngowalapha ekhaya, sokhe wamthuma wena iwenathi apha ebudaleni. Noba uzawuphinda uyicingisise kakuhle le nto ndiyithethayo, bendokushiya. Hamba mntasekhaya, ningandifaki kuloo nto. Azungena naloo di ke ngoku. Iminathi. Andizuva ngaye, andingendawo kuloo nto. Iminathi, Iminathi. Hey mama. Laa mfihlo yethu sizayigcina kude kube nini? Ngoba kaloku ngoku ndiyakhula and ke ngoku iyanditya. Yeyi Minathi, ntoni loo ndibuza yona? Ndanditheni kuwe ukuthi le nto uyithethayo? Wakhula awakhula, ndanditheni ngokuthi le nto uyithethayo? Kodwa mama ndiyakhula, asizokwazi uhlale siyigcina. Uyayazi xa uzivela le mfihlo ukuthi uba kuzokwenzeka ntoni? Utata wakho uzawuya ejele. Uzawutya ntoni? Sizohlala phi? Ngoba mna ndiyazi uba nakhaya. Ye? Mandingaphinde ndikufuthele le nto uyithethayo. Mandingaphinde ndiphume emlonyeni wakho, uyeva? Uyandiva Iminathi? Ewe bani? Ya, andiphinde ndive le nto uyithethayo mna, andiphinde. Ibe yagqibela apha kwam umxelele. Angazi ngizizwa kanjani namhlanje. Nginalobuhlungu enhliziyweni yami obungachazeki. Nginesibibithwano esingaphakathi kimi esingabekezeleleki. Ngizizwa ngilahlekelwe isizathu sokuphila. Ngizizwa ngingasezwa lutho njengamanje. Akhona. Kunjani? Ndiyaphila, unjani? Nam ndifonelele ukukuxelela ke sisi uba ndifuna ukwenzela uIminathi umemulo. Kudala ngoku iMinathi seyiphumile nje ebuntwaneni, seyingenele ebuntombini. Uthi kutheni? Xelela uba ndifuna ukwenzela uIminathi umemulo. Awuxeli noxela. Loo nto leyo unesibindi. And ke ndikuxele ke mna ke, akho mntana uzomenzela memulo wam, uyeva? UIminathi andimazi nokuncinci usayizi bani. Nithi gqi ngoku selixhegwazana ehleli ipapa, nithi gqi sesithi ifuna umenzela umemulo. Ezi zinto undixelela zona ke mna sisi andizazi and andizingeni. Into endithetha kuwe yile yoba ndifuna ukwenzela umntana umemulo qha. Hayi ke. He mfazi, yintoni le ndisukuyithetha pha? Umemulo wantoni lo? Ndifowunelwa ngudabsela iminat apha. Yes. Uthi ufowunelwa iminat umemulo. Soze. Soze. Ayinakwenzeka loo nto pha. Ndiyathemba ungixelelile uba ayinakwenzeka leyo nto pha. Ngokuba uyazi ukuthi lo muzi lo umise ziimfihlo zala ekhaya. Uma ngabe zimfihlo ziqhawuka ngizokubuyela etilongweni. Uzobuyela kokwenu. Uyokhuma uphuthu nombhobhodlo phakathi. Ngoba make zaphuma lezi mfihlo kuyaphela ngalo muzi. Uyangena mfazi? Ewe, ndiyakuva tata. Makube njalo. Amen. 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 Ewe. Khawujonge kade awukacingi into ngofuna inxiba. Hayibo, uyabhuda inxiwa lana wena. Inxiwa lohlala. Hayi, ndirayithi la emzini kabhuti. Hayi tyhini udibene nebhongo loburayithi emzini Ndirayithi la emzini kabhuti. Owakho umzi uzawuba nawo nini? Uzawuba nayo nini eyakho ifemeli? Hayi, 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 tyhini. Usicinile apha kwam. Serayithi apha. Awukho rayithi ndiyakuxelela. Awukho rayithi. Andiyazi ke le uyishoyo ke. Awukho rayithi. Andiyazi ke le uyishoyo ithatha phi ke mna ke. Awukho rayithi. Umzi mkhulu apha, usapho luyanda. Wena uzosixina khawuphume. Ayasikwa amanxiwa phaa phezulu. Xa ndiphuma- Ayasikwa amanxiwa phezulu. Xa ndiphuma ndiphuma ndiyaphi? Uyakwakho. Ndiyakwami. Emanxiweni phezulu, ewe. Hey, ndirayithi Uyakwakho, emzini kabhuti mna. emanxiweni phezulu. Ma ndiphuma ke, phuma nabantu bam. Abantwana bakho baphi? Ma ndiphuma la ndihamba nabantu bam. Uzisukele. Yinto. Uye ubotshwa izandla nenyawo, ndikuxelele. Uye ubotshwa izandla nenyawo. Ndizela apha eKapa, ndizela apha eKapa. Ma ndihamba Uzela ndihamba ntoni? nabantu bam. Uzela ntoni? Ndiyokwakha ngaphandle ke. Uzela ntoni? Kodwa ke Akho andizohamba mntana ke kodwa. uzawuhamba apha. Ndirayithi la emzini Akho mntana kabhuti. uzawuhamba apha. Ndirayithi la emzini kabhuti, ndiqedile. Andiyi ndawo. Ya ke le ndoda. Hayi ndaze ndakuva zwindini. Andiyi ndawo kodwa. Ndaze ndakuva. Zwindini. Andihambi emzini kabhuti. Sisi, utheni ufana kangaka noDamci? Hayi bo. Oyena mntu ofana nawe kwanguDamci. Mna nditsalele kumama. Fanele nifane naye phela. Ungifiki igazi lakhe. Ekunye vele ngashiyela yena phela. Mara kakhulu lo alo uyabonisa ukuthi yimi lo undlovu straight uyabonisa uphuma straight mina nje copy and paste. Umntu enditsalele kakhulu kwangumama. Andithi mama. Njengandinelihlo elibukhali. Bayafana. Eh, bayafana. Bayafana kakhulu. Thina ntombazana ndikuxelela ngesimanga esenzelwa nguBandile. Yethi uBandile kusisipho. Uyafana notatomncinci. Hayi. Iyangqina ke ngolincinci kwakhe. Ithi kudala ndiyibona le nto. Ukumyeza uthini kum? Ndithi ndijonge utata. Kodwa utata akayibone le nto kuba umile ngento yobana yena uyafana noyena. Hayi andiyazi. Hayi andiyazi. Yabona mna wam umtshana. Nodade boyise kaloku iminathi uyandifowunela akandiceli uceba ufuna ukwenzela iminathi umemulo. Ngoku ndijongene naloo nto. Yho! Uyabona thina? Hayi sisengxakini thina. Eneneni wena ke nosakhela ngokuxelela mfazendini njengoba kuwe ndandithe yenzani kube kanye. Hayi kodwa mama. Kodwa Ivuma njani into enjalo? Ufuna ndihlazeke ngoku mna ebantwini. Into endizoxelela yona iyi-one. Ngendivume wena ubuhlazeke ebantwini. And two, uzulinge, uyandiva? Uze ulinge xa ndakondla uba kwenzeka ntoni phakathi kwakho notatakho. Uzazithula kakuhle. Sencinci leya le mfihlo. Uze ulinge iminathi, uyandiva? Iminathi. Ongilimele mina imanxeba nxeba ngenxa yothando ewuthando mina. Hayi mntasekhaya, yabona namhlanje ukuklinela ifinal. Akuklini ngathi kukwamlungu. Khuphe unyawo. Yho! Uziqolele soyika nonyathelo. Hayi ke mfowabo. Hayi, uyaklina nombhele. Malunga nalaa nto ke esike sathetha ngayo. Leyo memulo. Ubona nje ndiklina kangaka ndiyahamba malanga. So le nto sithethe ngayo usaqhubeka nayo? Hayi mfokaba, uyayazi uba into xa ndiyithethile andiye ndiphinde ndigiye. Akhona usaqhubeka nale nto ngoku bethe andiyifuni le nto. Mfokaba, ndiyaqhubeka ndayenza. Akhona njengoba nje uzigqatsa njengento yobabona ngumntakabani kanti? Ngumntana wakho ongafuniyo ukuzifaka kuye kodwa ibe iligazi lakho. Andithi wena ufuna ukumenzela umemulo. Uyintoni? Uyintoni kuyiminathi? Udabsi wakhe. Xa kanti uIminathi uthengiselwe utata omtsha, kutheni ingasuba ngabantu abazamenzela umemulo? Abafuni. So usithi gqi uyahamba. Hayi, mfo. Mna mandamkele loo nto. Uza kwenza unothanda ngomntanam. Mfokabawo, le nto andithandisi wena kahle kahle. Kanye naye uFezeka ndimxelele uba andimthandisi. Ndizawuyenza le nto, niyafuna anifuni. So wena unguzwi lakhe wena? Hayi mfokabawo, ndinguye. Dadabawo, sala ngihamba nale. Ewe, upakisha sana lomfaka. Yima, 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 yima. UNosipho naye uyahamba? Kufuneka lo mntana abone udade wakhe. So awonelanga kuphisa ngoIminathi, uphisa ngomntana wesibini ngoku. Ukuthi uphisa. Uhamba naye nomntana wesibini ngomsa kulaa ndoda yakwaZulu. Lo mntana Kubi nemali laa ndoda. Andimanyela mna kuba ndingasaphangeli apha ekhaya. Mfokaba, lo mntana ndizobuya naye. Ndimhambise uba makazane nodade wabo. Into endimhambisela ndifuna azane nodade wabo. Abantwana abagqibela bebancinci. Dadewethu, endaweni yokuba ndibahambe njengomntakwenu, ukhetha abantu bangaphandle kunam. Uba uIminathi ngowakhe. Ukhetha abantu bangaphandle kunam. Uba ngowangaphandle uIminathi, ewe ndikhetha bona. Uzukhumbule le nto. Hayi, ndizayikhumbula. Asoze ndilibale igazi lam. Ndingangaphangela. Kuzawulunga. Kuzawulunga. Hey guys, zingxakini la. Ya, ni baba. Umfazi wakho ufuna ndihambe apha ekhaya. Uthi wephi? Uthi mandihambe ndizakhe inxeba lam ngaphandle, sendiyindoda sendimdala. Cabanga guys, sendi Ingaba umenzeni? Andimenzanga lutho guys. Guys, uthi sendimdala manje bendizakhe inxeba lam ngaphandle. Ndizibone nje oh, guys, iyangiklinya yonke lena. Awuthi ngimize. We mama. Ish. Tata. Eruze lapha. Ndingena ufakwe. Sinenkinga la mama. Ingxaki yantoni na ngotata? Oba futhi wena uthi kufanele aphume ezifunele indawo yakhe siyamdala. Nditshilo nabo tata, akho ndoda izayiphika. Nditshilo ubhuti omncinci. Nditshilo tata, ubhuti omncinci makaphume, ubhuti omncinci kudala. Mamxoshe uthi ayiphi ngoba ngamazi ubafaka nalutho. Tata, umzi wandile. Sinobandile, sinoluyanda abakhulayo asebebadala nabo. Ucinga ke ngoku sizayimela into yobana sibe namadoda amane? Ngoba bafo ngabe kuhluphe ngani ngoba uhlale nathi kahle la ekhaya. Kodwa kaloku uxanduva lwakhe mdala ngoku ufanele ukuzimela athathe umfazi wakhe abe nosapho lwakhe tata. Mara umntaka mama phela kufanele ngimncede la kufanele ngincede khona. Manganalutho kanje kufanele ngibe khona for yena. Hayi tata, kodwa hayi tata, hayi. Hayi mna ndiyala, hayi. Awa mama. Hayi mna, hayi. Awa mama, awa. Ufuna ntoni apha? Awungengene endlini yam undishiya phandle kaloku akhona. Unesibindi. Unesibindi. Sisi ufuna ntoni apha? Yake wakhokhela nolophatiko wakhe. Nifuna ntoni? Ufuni apha? Ngizakufuna kanti. Chaphazelelwa ngubani? Kosa ndikufuni apha kwam akhona, andifuni Vele apha kwam. andizanga kuwe. Ndize kuIminathi into endize kuye apha. Uzothini? Ndithe kuwe. Ndandinabe yeyi bendikuxelela uba ndifuni kwa umemulo mna apha kwam. Andikwazi ufuna ntoni. Andizukwenza into efunwa nguwe. Ndize mntana, ndize kuIminathi Wena mfazi, apha. wo, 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 wo. Andikwazi ukusuka apho nisuka khona. Kokwenu, nizongcola apho nizongalungisela emzini wam. Hayi ke kanti mna ndiyakwazi. Akukho memulo ozokwenza. Ngikhulumile le nto le, ndaqeda ngayo. Into ezonceda uba Akukho memulo ozokwenzeka apha. Le ingxolo endiyifikela Sendishilo, akukho memulo ozokwenzeka apha. Uyangiva? Nonsense. Iyake, uyayibona le nto ebendisitsho? Ayinakwenzeka le nto apha. Ngeke yenzeke le nto apha. Ewe. Yintoni undibhaka? Ndibhaka wena. Utheni umpima ufana? Utheni uthetha ngathi amanqoko phezulu? Ingxaki yakho wena uthi mandihambe la funa ndithini? Ufuna ndenze njani? Ufuna ndenze njani bona uthi mandihambe wena? Hayi bo. Ukwazela ntoni? Abantu khona ukwazela ntoni? Bhuti omncinci ndisayithetha le nto kufuneka uphumile apha. Ndiphume ndiye. Ndiphume ndiye. Yeke yeke ndikwazi ukushiya abanye abantu mina abanye bam ndihamba ndihamba nabanye bam. Hey ngabanye bam aba bendihamba ndihamba nabanye bam. Andiyi ndawo ke mna. Andiyi ndawo. Ndihlezi ndihlezi ndawo mna. Mna andiyi ndawo. Uqhubeka ntoni apha mama Notoko? Hayi wethu akho nto ndoda. Hayi akho nto. Akho nto mntanam. Abadala kumele ungahle. Hawu sisi, uyazi mos uba yinto njani? Sisi, alright? Sure. Kaloku sisi yinto njani so kuzoba mnandi yonke nje into irayithi kuzoba mnandi yeva ube rayithi. Oh, okunye ungalibali kulungisa into zakho kuzoba mnandi sifuna siphiphe kuzoba mnandi. Mntakwethu, yazi kukhona into endikrokrelayo uba yenzeka. Ndithe xa ndingena ekhitshini izolo ndabhaqa utamnci ethetha nomama kwaye futhi amazwi abo ebephezulu. Khona into esolisayo uba Ntoni ecaba iqaphele apha kubo? Ndithe xa ndingena phaa babe betsalana bona bethethela phantsi kwaye futhi ndithe xa ndithi ukujonga amehlo abo ayalaqaza akrokrisa. Hayi, inoba kwenzeka ntoni? Because umama ayingomntu afana xabane. Ingaba bebenyuselana amazwi? Inoba kwenzeka ntoni? Iyandixaka nam, hayi zange ndambona nam ethethela phezulu. Hayi iyandixaka. Ndiyazama uyicinga ke ngoku andiyazi inoba kwenzeka ntoni. Inoba kwenzeka ntoni? Kuzofuneka siyibeke ingqwalasela. Nyanisile dadewethu. Ngoba umama ayingomntu ofana akhathazeke. We baba. Hey guys. Right baba. Hayi naphila kahle zange. Hayi nami ngiyaphila. Eh hayi sancika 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 guys. Hey mfowethu bengicabanga nje ukuthi mhlawumbe awufunele umuntu or uthole umuntunyana nawe ube nenkani zakho nomuzi baba. Eh guys. Phela washo nje into enzima kangaka guys. Yazi bengacabanga ukuthi ngithatha umfazi mina ngoba besarelaxile nje guys. Ngingagcina ukucinga ukuthi umfazi ngimthathe guys. Uyazi bafo kwenzekala ningumuntu anganamfazi. Yebo guys. Mawushona ungcwatshwa ubheke phansi bafo. Sabela leyo ndaba bafo. Ijike bafo. Bafuna ukuya lapho. Guys bengazi ngicingela ukusho guys ngo. Mara la ngihlala khona bakhona abodineo nabo lerato eGauteng bangakuphatha kahle. Yo, hayi hayi guys ngeke odineko. Ndasegoli. Hayi guys ndi right ngeke ndasegoli mina right kakhulu. Mina wasegoli thanda impilo esheshayo guys ngikwazi. Ngikwazi ukumelana nawe. Hayi bonke bafo. Ngeke hayi guys ngeke yaginqa lapho guys ngeke ngikwazi ngeke. Ndasegoli. Hayi hayi guys ngeke into omancola. Hayi guys ndi right. Ndi right guys ndasegoli guys. Yo ngeke se right. Hayi bafo mara fanele umthole yena shem bafo. Hey Tam, Nyana. Kuyaphileka kodwa? Kuyaphila njani nyana? Hayi, kuyaphileka. Hey Tam, kwenzakalani? Kuqhubeka ntoni kuwe? Hayi bo nyana, akho nto iqhubekayo nyana. Umama wakho siyangcwalela nje kuphela. Yini yini kwenzakalani nyana? Ndithe xa ndingena izolo endlini nabe nitsalatsalana nithethela phantsi kodwa Inyani? benithethela phezulu. Inyani? Besincokola manje 2010 nyana njengabantu abadala nyana yintoni na? Benincokola. Nyana uhleli lapha ekhaya lomeni wazabantu abadala nyana. Bhetana, nokuba yintoni na le nto nina le nina niyifihlayo? Masithembe ukuba ayimfaki utata kuyo yonke le nto yenu. Nyana. Nyana, wothule. Owami. Wayikho lento seyishela kum nyana ngidlala kabi nyana. Umila ngisayila ngisapholisa amanxeba usungitshela ngothando ewuthando mina langifake enkingeni ungilimele mina imanxeba nxeba ngenxa yothando ewuthando mina langifake enkingeni. Yintoni mfazi? Hayi mani, utheni? Utheni? Utheni mfazi? Ufikile. Ufikile ubani? Ufikile wakhona ndicela ngodadeboyisena ka-Iminathi. Ufike uzothini? Uyenzeka lo memulo. Hayi mani! Fezeka susa lo mntu endleleni yakho. Susa lo mntu endleleni yakho nguye umqobo. Susa lo mntu. Makaswaye. Makaswaye. Makaswaye lo mntu. Susa lo mntu. Tyhini ntombazana, susa lo mntu. Uyazi nosakhele. Yintoni futhi upha kwam? Ningamthathi nje ndoda niyomlalisa. Usho ukuthini uma uthi labantwana bakho? Usho ukuthini? Usho ukuthini bafo? Usho ukuthini? Thula guys. Mamela. Guys, umfazi wakhe lalala naye Tata, ungekho, Usegoli. Umfazi hlala phansi uthule. Mamela, umfazi wakhe lalala naye kodwa ungekho guys yabo. Yo. Aqala nje nangikhe. Mfazi ubungabuyi kaloku. Phuma baba. Mnandi like mnandi. Lento abeqiniso baba. Phuma ngapha baba. Mfazi ubungangeni Baba ufuna ukulimaza. Phuma la kwakho. Phuma la kwakho. Wena phuma naye. Wena phuma naye. Wena phuma Bantu badala nizoqonda. Abantwana bam. Xoleleni, xoleleni bondamasi. Mama ngamanyundulula thina ngokufihlayo. Yini bantwana bam? Ndiyaqobisa nisebancinci. Andikazuqonda ndiyaqobisa. Mama uhlala njani iminyaka emibini? Utata wenu, utata omncinci nisambuyi. Wena utata wenu. Ndakhumbula mama nendayithetha. Mntanam, sundilanda ngezolo lam. Sundilanda ngezolo lam. Oh, bantwana bam. Ntombazana, ngoba. Oh, bantwana bam. Imina mntanam. Yena mntanam, wathula. Unjani uzokuncokola nawe mntanam? Uzokuncokola. Amina mntanam, yazi bengiyicinga le nto. Le nto yomemulo esikhuluma ngayo mawakho le. Ngicabanga ukuthi siyidlulise into ingenzeki. Ngoba uyazi kunemfihlo esayenza, kunehlazo engalenza kuwe. Yebo ngiyalivuma mntanam. Ngenza iphutha elikhulu ngiyaxolisa. Ngiyazi mntanam ubana kunzima. Kepha kumele siyidlulise le nto. Dlulisa ntoni? Kumele siyidlulise. Uyazi into owandenza yona? Uyazi into owandenza yona? Provider apha mntanam. Yimina obeka isinto phezu kwetafula. Uma Provider ndiye njani? Provider njani? Uma ndiye ejele mntanam, ubani ozokunakekela wena nomamakho? Uyazi into owandenza yona? Uxolo, ndithi cela uxolo. Asoze ndiphinde ndikwazi uphila kahle. Cela uphume. Cela uphume. Cela uphume. Ndizawukwazi. Cela uphume. Kulungile mntanam. Phuma! Kulungile, ngiyaphuma mntanam. Ngiyaphuma mntanam. Bye. Akhona. Uyabona ke le nto bendiyithetha? Ufumene ntoni ngokwapha? Intoni? Yintoni? Yimapho ndiyeza ngoku, ngoku. Ndiza kumbulala ngowam umntana. Ungilimalile.